Nyob zoo na kuv cov phooj ywg, yuav txog 30 yom, kuv maj maj ua qhua neeb kawg lawm tab sis mas tshuav li 20 hnub na, ces kuv yuav los ua ib qho neeb rau ib tug ntxhais tus vauv nyob rau sab teb chaws Amelikas California lub zos Fresno yom. Ces kuj noj qab nyob zoo tsis muaj dab tsi thiab, tab sis mas lawv kuj muaj muaj kev ntxhov siab yom, muaj muaj kev ntxhov siab. Niam txog xyoo tshiab ces peb cov me poj niam ces nim noj qab nyob zoo los cov txiv neej ces nim siab puas tsoj puas tsu lawm es nkaus nkaus nkawd pheej sib sib tshom lub me neej es kuv los ua ib qho neeb rau ob tug ntxhais, tus ntxhais tus vauv nyob rau sab teb chaws Amelikas yom, es kuv yuav los nim no thaij rau nej saib lawm. Es peb yuav los ua neeb, ua neeb no ces yog yuav los ua neeb kho tej ntxhais tej vauv tej tub tej nyab, tsis hais leej twg tus li lawm, tsis hais cov tim Amelikas cov tim no li. Ua neeb kho uas cov niag txiv neej no pheej pauv pauv siab na, pauv pauv siab mas nws saib nws tus niam tsev mas nkaus dab lawm xwb ho nws yeej ntsia tom ntej mas ub tshiab tiag tiag yom. Ces tus ntxhais tus vauv no nws yeej noj qab nyob zoo yom, tab sis mas nkawd pheej sib sib tshom siab ces nyuaj nyuaj na, nyuaj nyuaj no mas yog hais tiag rau nej hais tias nyuaj nyuaj pheej yuav los tim Nplog teb yuav los yuav tus tshiab no ces kuv muab piav meej rau nej sawv daws es leej twg ho nyiam kuv kho no los ho hu rau kuv na. Es kuv twb saib rau ces ho haum me ntsis lawm yom, ces saib rau haum me ntsis ces yuav kho rau kom tsis txhob xav xav los tsis yuav tus tshiab sav. Es thaum yuav, thaum yus yuav no ces tshiab tshiab, tab sis yus yuav tus nyuam ces ho tias qub no na. Ces hais kiag rau peb cov niam tsev nyob rau sab tim ub tim Amelikas yom, los yog peb cov tim no tib si lawm, cov dab nkauj, cov niag dab ua nkauj ua nraug es no mas heev heev li os, heev heev li na. Ces nws lub siab saum no tham thiab, niag dab tshoj lub siab hauv heev heev thiab. Ces ua rau nws nim no lub siab uas tsis kaj li na, rau nws lub siab tsis kaj li ces nws ua nim no lub siab fab fo xwb yom. Tu siab kawg kuv cov me niam tsev sawv daws txhua leej txhua tus, kuv kuj kho sab seem no thiab na. Yog leej twg tus txiv cuaj hnub yuav los yim hmo yuav nrhiav tus tshiab los kuv kuj ua rau kuj ok thiab yom, tab sis kuv tsis hais tias yuav kho kiag os. Saib rau haum lawm ok lawm los yus tej niam txiv rov qab hais lus, yam tsis zoo ntau los zoo ib nrab, yam tsis haum los haum me ntsis ces kuv mam kho na, yam tus laj kab kuv mam xov na. Ces leej twg ho nyiam kuv ua no los ho hais los rau kuv thiab. Txoj kev no peb kav tsij kho, kho peb tus txij tus nkawm los rau peb xwb ces kho, kav tsij kho, kav tsij kho es peb nim no kho peb tus txij tus nkawm xwb, peb kho nyiaj npaum cas tsis npaum lawv mus yuav ib tug los lawm es los tshom peb lub neej na. Es peb kho zoo peb mam khwv nyiaj mog kuv cov me niam tsev sawv daws txhua leej txhua tus thiab kuv cov thwj tim na, peb cev neeb no kho laib li ntawd tib si na. Kho txiv ua hluas mus yuav ib tug tshiab kuj kho tau thiab yom. Nej cov paub kuv los nej txhob xav hais tias ib xyov dag tiag cas nws kho kho nws niag ho muaj thiab no, tab sis mas thaum ntawd kuv tsis tau txawj neeb na, kuv hais rau nej os. Kuv tsis tau txawj neeb ces kuv tseem tab tom mob mob neeb lawm es txawj txawj ua nyuag tab nyuag tauv xwb ces nim no luag huab tais ntuj hais tias poj niam ntiaj teb lub kua muag si heev dhau lawm, niam txiv huab tais av nkawd ev tsis tau lawm no na yom, ces thiaj muab cov neeb no los kom peb kho tau, tab sis yog yuav kom kuv kho tus no mus rau tus hluas nkauj tod los yog lawv tus poj niam tod no ces kuv tsis kho na. Yog nkawd tsis yog niam txiv kuv tsis kho na, yog poj nrauj, yog nrauj, poj ntsuag yog ntsuag kuv kho thiab. Ho yog hais tias lawv tseem muaj poj niam yuav kom kuv cia li kho los mus rau tus hluas nkauj sab tom no los tus pog laus kuv tsis kho na, kho lawv rau txim rau yus na. Tab sis mas piv xam tias yog koj tus txiv es yeej yog koj teej koj tug lawm no ces kuv nyuam neeb kuj tso cai rau yus kho, kho li kho tau ntag no lauj, kho li kom yus txawj kho ntag, kho li kom tau rov los ua niam txiv txij nkawm no na. Kuv hais no rau nej sawv daws txhua leej txhua tus. Es nim no los peb yuav ua neeb os, los peb ua neeb, ua neeb tas li tas li xwb lauj kuv cov phooj ywg lauj. Neeb tas li tas li ces twb txog 30 ces twb mus yuav ntawd los txog npaj es txog hnub ntawd yuav los kiag thaj xwb no los cov neeb ces yeej ua tas zaj tas zog kuj qees ntxiv thiab ces nim no ne, txhob txhawj, Es kuv mas 28 lub hli pom kev mas kuv mam tso qhua ces xiab plaub xwb ces kuv twb rov qab tos qhua ces rov qab lem khiav li qub na ces hlub tshua cov poj niam tsev uas cov txiv ua hluas kawg na mog, es nej leej twg ho muaj kev nyuaj siab, tus txiv ua hluas los kuv mam ho saib rau, saib rau tsis zoo tsis txhob kho, saib rau zoo lawm kho. Tab sis yog ib yog tim ntsuj plig, ib tim yus daim ntawv txij ntawv nkawm, ob tim neeg cov dab no na, cov dab hluas nkauj no los yob, los puas yog tam sim no na. Hais lo lus cuag yuav siab siab yom. Ho muaj muaj sawv daws lauj, ces lawv ho mus ib nyuag ua vib xej tuaj rau lauj no ces los tshoob nws lub siab ces nws sau nra sau nra. Koj hais ces nws yuav ntaus koj, nws yuav cem koj, nws tsis paub siab paub qis, qhov no yog nws muaj ntau ntau yam los txuam tshuam rau nws sab ntsuj plig lawm. Ces peb yuav tau kho rau peb tej tub tej ntxhais, tej ntxhais tej vauv, tej tub tej nyab, kom peb tau ntxhais tau vauv, tau tub tau nyab, tau txij tau nkawm. Es kuv hais li no rau kuv tsoom me phooj ywg sawv daws, cov me niam tsev tsis hais tus ntxhais tus nyab tus niam lawm, txhob tu siab nawb mog. Muaj txoj hau kev peb yuav kho kev txij kev nkawm, muaj txoj hau kev peb yuav kho tsov raug dab hluas nkauj, tsov raug niag dab sib hlub na, hais rau nej na. Tus dab sib hlub no mas heev heev os, tab sis ib co tsis txawj ua neeb kho na, ib co ces lawv kho ntsuj duab ntsuj plig xwb na, lawv tsis kho tom niag kev daj kev los tshom caj kev, deev kev los tshom neej na, ces cov niag dab huab noj huab haus nyob nraum toj nraum pes na yom. Ces kuv niag qhov ncauj heev heev ces kuv muab coj los piav qhia kuv cov thwj tim kom nej paub kho thiab yom. Txoj kev no niag rua muag tsuas ua na, tau kuv piav nej na, rua muag tsuas ua ces peb cov poj niam ces tshuav tuag xwb na, tshuav siav xwb na. Thaum twg peb ntxeev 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 tau rov qab los ib tug niam tsev ces peb ces plab plawv mob laug tag na. Nim no ib co ces tseem ua tuag kus, ib co tseem ua mus muab tshuaj rau me nyuam noj kom me nyuam tuag nrog yus thiab. Ces yus pais txog hauv yus tseem raug txim thiab, yog vim li cas? Cov me nyuam no luag nqa ntaub los ua neej ntawd los nyob lawm, es koj no koj thiab koj tus txij nkawm sib chim ntawm kev niam txiv txij nkawm es yuav mus yuav ib tug xwb koj cia li tuag. Cia li muab koj cov me nyuam yuam nrog koj tuag no koj mus txog hauv koj tshuav nqi na, hais rau nej sawv daws. Es nim no peb cov niam tsev txhob tuag nawb. Yog hais tias nws ua hluas, nws mus thaj tus tod xwb txhob tuag, mus yuav tus tshiab txhob tuag, maj mam daws yog qhov tseem daws tau na. Ho yog daws tsis tau lawm los ua siab loj txhob tuag, hais no rau nej sawv daws nawb. Es muaj dab tsi los nej los mloog kuv thaj neeb no. Thaj neeb yog thaj neeb kho txiv ua hluas nraug na, hais no rau txiv ua hluas nraug txiv yuav dua ib tug tshiab na. Es hais no rau nej yom, es kuv Npaub Yaj niam Zam Teev yuav los ua neeb los kuv niaj hnub hais cov niag lus qub, niaj hnub hnav cev niag ris tsho qub no xwb es ntshe nej twb tsis xav pom, tab sis thaj no yog thaj tshiab, thaj no yog thaj pais sab no, thaj no yog thaj pais sab tod lawm na. Hais no rau nej sawv daws mog, nej los saib no ces nej ho pab nias ntiv tes thiab nej ho pab tiv tas pub rau kuv na li os. Thab tes no lawm. Hnub no na, teb kis tooj tus yees rau ntag, ntuj kis hlau tus yees rau ntag teb. Mas hnub no na luag hais tias peb txoj nruab neeb hais meej tseeb, peb txoj nruab qhuav hais meej nthuav. Hnub no plaub tug txoov ntuj plaub tug txoov xob, plaub tug txoov teb plaub tug txoov zaj. Plaub tug nim no ces kaum ntuj, plaub tug txoov txuj, plaub ces kaum chaw, plaub tug txoov txawj, plaub ces kaum mloog, plaub tug txoov nroog, plaub ces kaum nim no kaum av, plaub tug txoov ntsag. Es hnub no na luag hais tias tim tswv li teb chaws tswv npaj tswv mus. Hnub no kaum ob tug txoov xib hwb nyob plawv yim ntuj, kaum ob tug txwv xwb yog nyob plawv yim teb. Av niam ntuj txiv nkauj hnub txiv nraug hli. Ua tim tswv li teb chaws tswv npaj tswv moo, thwv luaj thwv tim thwv luaj thwv av, tswv coj tswv tus xeeb pes, cuaj lub hav cuaj tus xeeb av, cuaj lub dawg cuaj tus xeeb yawg. Tim tswv teb chaws li os, nim no tswv npaj tswv moo li teb chaws Amelikas, ua California lub niag zos Fresno ntawm no na. Hais li no rau nej paub os, peb nim li tab koob yuav ncig ntuj cawm mas hnub no na, peb tuaj txog lawm nej chaw, peb ncig teb kho peb tuaj txog lawm nej zos os. Yuav muaj plaub cov nyiaj txiag xyab ntawv coob nkaus rau nej tuam txhij tuam cuab sawv daws txhua npe txhua sob. Hnub no tom ntej mas hu, peb tuaj ces muaj nyiaj los qhib os, nim no nej qab es muaj txiaj los qhib nej ke na. Mas hnub no peb yuav tuaj tuav lis tuav xov yuav tuaj kho luaj me ntsuj tub ntsuj nyob tsev xeem Xyooj mog. Hais npaum li no rau nej paub lawm, luag loog nyob rau nej moo hnub no, luag vaj nyob rau nej npaj rau hais no lauj. Kab lub txiv zos zeeg tshawj, saib zog peb nkaus xav xov yam ceeb tub nug tus, ua zog 40 nyuag txiag xyab nraug, tso kiag rau nraum zoov ntsawg nkaus tuag nraum zaj, rau cov tuam txiv yoov txiv, cov niam tuam cuab yoov kom txhua seb, cov niam txiv tswv teb chaws, tswv npam tswv moos teb chaws li me li kas, ca li hmoo niam lub niag zos peb tau no ntawm no, tom ntej sawv tau txiv, tom qab ces kom sawv tau txhua nrho, yuav qhib kab rau peb ncig ntug caws, qhib kev rau peb ncig lawm teb kho seb, thuab cov kiag, thuab cov kiag. Leej txhab leej ntug txhua leej txhab leej ntug lawm. Qhib kab rau peb yuav kho, qhib cawm ces peb yuav niam no mus ncig zos, qhib kab rau peb os niam no kev, qhib kev rau peb npaj hnub no peb yuav mus cawm laj hais no. Thuab cawm, kab lub txiv zos zeeg tshawj, saib zog peb me kis toom quas qees rau pem, peb kis hlub quas li qev, tawm nthuav rau ntug zes, peb kis hlub quas li qhov, tawm nthuav rau ntug zos, poj mab dawb yug yam lub ntug zes, poj mab dawb yug yam lub ntug zos seb. Tom ntej tus txhij tom qab tus txhua tus qhawv tus ntua seb. Tub tog ntsej kav ntug zej ntxhais tog nrog kav ntug zos. Tog no koj kav ntug zej rua ntiab kav ntug zos tau npog na. Moj lub ntuj kom tau nciab lub teb os kom tau nti ntag. Hnub no mas neeg kom tsis paub peb txuj dab tsis paub peb ci. Kab lub txiv zos zeeg tshawj, saib zog peb nkawm tub nqa yawm tsis txhoov, saib zog peb ntxhais nqa yawm tsis hlub. Zaum no qhov qees rau kis toom nrug dav fawb, qhov qos rau kis hlub nrug dav fo. Zaum no kis toom ces kom plam plhawv, kis hlub kom plam plho. Kab lub txiv zos zeeg tshawj, saib zog peb tub li las tub nquag cas, peb nrug li xaiv tub nquag lus, ua zog me, ua zog me nkos neeg nkos yeg, noj huab nkos cua nkos thooj nkos hlub. Zaum no nqis tag nrho los txis, nqis tag nrho los kom txhua, tub fam xeeb ntxhais fam hawm los txhua nkawm. Thuab los txis, thuab los txis. Kab lub txiv zos zeeg tshawj, saib zog peb nkawm me tub, paj yim leej tub zog los, peb cuaj leej nkawm tub zog ncha. Zaum no kaw kis toom cab ruam nthe, kaw kis hlub cab ruam li npog seb. Zaum no muab yawm tsis txhoov xauv qhov kawg, muab yawm tsis hlub los xauv qhov kho. Zaum no dab neeg raug tsis tau ncuv, neeg dab kom tau tsis tau los. Xauv qhov kawg xauv qhov kho lawm na. Zaum no neeg ces kom hnub no lawm, tsis pub paub dab tsis pub pom ntag. Thuab na. Kab lub txiv zos zeeg tshawj, zaum no tug cas rau luag nraum tub vaj tsheb, zaum no tug ces rau luag nraum tub lub tsev, tso peb loos teeb ci kas liag, tso peb loos tsov ci kas lub tsheb. Zaum no tub li teeb ua zoo txhab, zaum li lam ua zoo los teeb lam. Zaum no tug nraim rau me ntsuj tub ntsuj ntxhais, me ntsuj ntxhais ntsuj vauv lub kaum tsev kaum vas. Tej no ces niam twb tuav li los lawm les, tej no niam tuav xov los lawm ntxov. Tej no ces yuav mus cawm mus kho seb, tej no tug nraim rau txwm vas, me ntsuj tub ntsuj nyab lub taw vas. Tej no tug kho rau me ntsuj tub ntsuj nyab lub taw loo. Zaum no yuav tshaj ntau mus txim, tshaj ntau sawv mus txog seb. Tug nraim rau luag niam nce dab, lub nrog vam txiv nce qhua lub nrog loo. Hais li no na, luag cov me niam txiv nce dab nce qhua txhia leej pem xeeb xwm kab los yeej me ntsuj tub. Seb Xoom Xyooj Cuab na, hnub no luag hais tias, ua vaj yog nej kav tsev yog nej zov, es hnub no na, peb tuaj poob ces hais nej mloog, peb tuaj txog hais nej hnov nawb mog. Os, hnub no nej lub vaj muaj chaw khwv tsev muaj chaw kho, tej no nej lub vaj mas peb twb os tuaj tuav li lawm xwb, tuav xov lawm ntxov lawm na. Tso ntej ces peb os paub txhua cas pom nej vaj, paub txhua ces pom nej tsev lawm os. Peb ces hnub no na, os niam no ntoj neeb tuaj poob tseeb es ntoj qhua tuaj poob txhua lawm ces yuav qhib nej lub muag vaj nrug nej lub muag loog. Es hnub no na, nej lub vaj ces os cuaj hnub ces nyob tsis kaj yim hmo nyob tsis zoo. Niam ces hnub no tshiam txaj tsiv yim hmo tshiam ncoo, niam nuj siab ntxhov niam txiv txaj muag plaws ntxhov txoog, es peb yuav tuaj txheeb lub vaj xyuas lub loog, yuav tuaj kho ncej tub ciam ncej roog hais npaum li lawm. Kab lub txiv zos zeeg tshawj, saib zog peb tub li las tub ntuj vas, Xeev nrog peb nrog li xeev tub nrog loog, muab luag me ntsuj tub ntsuj nyab, txais xyoo li cuab zeeg sab, lub muag vaj ntug dav tag nrho, zaum no muab muag tes qhib dav tag nrho, muag vaj tsis pub kaw, muag loog kom tsis pub qo, thuab qhib kiag, thuab rau kawg, kab lub tsis zog zeeg sab, xeev zog peb nkawm me tub, vaj yim leej tub zog los, peb cuaj leej nkawm tub zog nchab, zaum no muab xeem toom xeem ntuag rau, twb vaj lub muag vaj ciab ruam nreb, muab xeem hluas xeem kiag rau, twb vaj lub muag hloov ciab ruam li npaub, zaum no ces kom muag vaj tsis kaw, me muag hloov kom ciab tsis qo seb, thuab xeem kiag, thuab dim kiag lawm. Ntes kov kub ntes khov kho lawm, muag vaj qhib plhawv muag hloov qhib plhawv lawm los, cua tuaj tsis kaw cua los tsis qo, thuab tiag lawm. Kab lub tsis zog zeeg sab, xeev zog peb nkawm suav no thoob tub yaim lus, lus zog haiv tooj cim liab ploog ib tog tuaj, lus zog haiv lus cim liab pais ib tog los, lim dawm rau luag ntsuj tub ntsuj nyab xeev xyoo cuab, los lub me nrog vaj los txis, haiv vaj rau tom tas haiv hloov tuaj tom txog, haiv kiag cov dab ncauj liab nrug nplej ntse, dab tshoj pog tshoj seb ntxiag no ntxiag qe, haiv kiag cov me yam muag nruab yeeb muag qus, qw txaij qw nrug cov kab sau cev kev tshoj hau, haiv kiag neeg dab cov kev kab, tshoj vaj dab qus cov kev los tshoj lus, haiv kiag cov niag dab vim plaub neeg vim ntug, cov niag sub tawg cov sub ntsha, puag tsev puag vaj seb, vim sub dub swb muag sub doog, vim puag vaj swb puag loog, zaum no ceeb npog npog rau ntu tom qab, ceeb npog npwv lawm tej tag nrho, zaum no luag twm vaj txais xyoo cuab, lub vaj ciaj nyob ntsiag niag, lub hloov kom ciaj ntsiag to, thuab thiab kiag, thuab nphau kiag lauj. Toj ntej ces haiv hawv nphau nphau haiv ho nphau nphau lawm nawb. Cuaj tsam vij caub yij vij lus ces lawm os du lug, vij txheeb vij ua lawm txhij txhua. Zaum no mas luag twm vaj tsev xeem xyoo lub vaj mas nyob kaj, lub tsev mas kom tu ntua, thuab tiag. Kab lub tsis zog zeeg sab, peb tag tsis zog seb, xeev zog peb tub li xeev laug cwm na, peb ntxhais li las tub laug cwm qhuav, leej koom laug npug ntoob yees huam luag poob nrog, lim dawm rau luag twm vaj me ntsuj tub ntsuj nyab, xeev xyoo lub nrog vaj los txis, thuab los txis, thuab los lauj. Hais li no nrog kuv me nkauj neeb nraug yaig coj faj tim yim huab tais coj vaj neeb yim vaj qhua, coj vaj hmoob yim vaj sua, coj faj neeb txwv zeeg yim faj neeb txwv koob os, coj faj neeb os txwv zeeg txwv kos. Hnub no hais li no rau nej paub txhua ntawv pom txhua nrho nawb. Hnub no luag me os niam no ntsuj tub ntsuj nyab, luag me ntsuj ntxhais ntsuj vauv tsev xeem xyoo hnub no nawb. Peb tsis thaj teb koom chaw nyob ces yeeb tshuaj tsis muaj haus dej cawv tsis muaj xob. Peb tsis thaj teb koom chaw zaum ces yeeb tshuaj noj dej cawv tsis muaj noj yeeb tshuaj tsis muaj haus mas hnub no nawb. Luag yaj ceeb ces teev tiam rau peb thaj neeb, luag yaj ntug ces teev tiam rau peb rooj nyiaj rooj kub lawm mog. Hnub no tsab nyiaj los sam li qhawv es tsab kub los sam li npo lawm ces hnub no tsab yeeb rau nej ncauj cawv tshua nej los, nej yoog pa xyab khaws pa ntawv yoog dej yoog cawv lawm nawb. Noj tso npwb li tuaj, noj tso npo li tuaj txog os. Mas hnub no tuaj ces yuav siv dag tuaj yuav siv zog nawb. Mas hnub no tuaj yuav siv txuj zaum yuav siv ci, hais npaum li no rau nej paub os mog. Es hnub no luag txwj vaj cov niam ncej dab txiv ncej qhua, vaj yog nej cav tsev yog nej zov nawb. Nej lub vaj ces cuaj hnub ntxheb yim hmo ntxhov. Es hnub no na tom ntej ces peb yuav tuaj tuav lis tuav xov mas hnub no peb tuaj ntog nej tuaj nraud, peb tuaj nruab kag nej tuaj nruab tsau os. Peb ua qws nej ua tsau, peb nrog txheeb nej nrog xyuas ntag. Hais li no rau nej paub lawm, nej tsis tau nyob dawb zaum nyob do, nej yuav nrog peb cev tes cawm, yuav nrog peb cev tes kho. Thuab na. Kab lub tsis zog zeeg seb, xeev zog peb yeeb yam txiv looj tag, xeev zog peb looj teeb tsis kam liag, khuaj nkaus rau txwm vaj ntsuj tus lub nrog vaj los txis, khuaj nkaus rau ntsuj tus lub nrog hloov los txog, teeb nyiaj tsis ntsa ya teeb kav tsis nrhav pug. Haib zog peb me tub li lag nrug li xeeb, las peb cwj yaig ua zoo sua cwm neeb ua zoo xeeb. Zaum no peb tub li lag tub los xeeb lag, peb me nrug li xeeb tub los xeeb lug. Coj vaj Hmoob txheeb kom thoob yim vaj sua txheeb kom txhua. Zaum no yuav los txheeb zog rau me ntsuj tub ntsuj nyab xeem xyoo cuab, los lub me nrog vaj nrog tsev seb, thaib rau Hmoob txaj Hmoob lev saum txaj saum ncoo, Xeeb rau qab taw vam hauv taw loo, xeeb kiag rau me qab cub cov qab cai, los txog xeeb kiag rau qab txha cov qab txee seb. Los me txwm vaj lub vaj nyob puas kam, ua cas cuaj hnub tso ces yim hmo ho tso cas. Xeeb kiag seb lub loog nyob puas zoo, cuaj hnub tso tub yim hmo ho los tso rooj. Zaum no ces neeg puas twv cas dab puas twv ces, xeeb kiag rau qab taw vam puas muaj kab, xeeb zog rau qab taw tsev puas muaj ke. Zaum no xeeb kom txhim ntov los txhua, ntov los kom txhua seb, xeeb kom ntxaws ntov los tawm swb tshaw, xeeb kiag, xeeb kiag. Ua li yuam lawm, tus me ntsuj tub rau me ntsuj nyab, lub niag vaj ces mus tov qab, luag me ntsuj txiv ces mus lam pab, neej nrad thiaj li tuav tau npab, zom lwm sawv txog qab, txog lub me loog mus tov qhov es hnub no ces lub vaj ces neeg los tau kev ua nyuaj, cia li tso cuag lub loog ces dab tau kev los ces npab thiaj li tso nyab. Neeg dab los siv txuj ho, dab qus los siv lug, lub niag neeg ces ntxhov txheem ho, lub cuab ces ntxhov zus. Niag hais ces hnub no txiv tsis yuav ho, cuaj hnub ces yuav mus yim hmo yuav rhuav. Txiv hais ces niam tsis mloog, lub neej ces ntxhov qab niag ho, lub me cuab ntxhov qab txhoov. Yog cov niag vim dav sawv nrug qab taw vam tov qab, vim dawv sawv nrug qab taw loog los tov qhov. Neeg ces tau kab tso txheem ho, dab tau kev los tso lug. Ua li las yuam, hnub no ne, cov niag dab vij dab tshom, txij, cov niag dab ua dab tshom cuab, hnub no nej nyob yog kab nej ntaug luag npe ne, nej nyob yog ncua nej ntaug luag suab. Hnub no ces nej nyob nraum toj ces hnub no nej ces hnub no taug luag qab los nrhiav noj ne, nej thiaj cuaj hnub los tshom se yim hmo los tshom poj. Nej nyob yog ke hnub no nej taug luag qab los ntxias noj ntxias qhe, nej thiaj cuaj hnub ces los tshom duab tshom ce yuav tshom poj tshom se. Tej no nej sim saib na. Tej no peb niam li li tab koob los, yog me tub txheeb seev yim ntuj ho, hais ntuj saub piav ntuj lug, kho lub ntuj ces tias lub teb ces tus, hais ntuj lug piav ntuj saub, kho yam ceev kev ntug kev rau ntoj nruab ces, kho yam chawv kev thuv los nruab chaub. Zaum no hais rau lawm nej paub ho, luag me hmoob xeem Xyooj cuab ces, cuaj laj nyiam yim laj peev, niag nyab qeb los thov dag ho, niag nyab qees los thov zog, peb niam niag qees rau pem tham ces, peb nqis daws rau yeeb ceeb tawm plaws rau yeeb yam es, nqis daws luag txwj vaj cuaj chav tsev yim chav vam es, niag nyab qees rau lub rooj qhuav. Zaum no peb li tuam txhim los tuam txhua, neeg ua los yuav hais txhua, zaum no dab los ntog los yuav hais txhua nrho. Tsis txhob nyob hauv vaj los tso mloog siab ho, nyob hauv loog los tso me mloog ntsws. Tej no ces luag me hmoob yam ceeb ho, me ntsuj tsis tsawv dua los tsis txus. Luag poob lub hnub, luag poob lub hnub los tsiam kub, luag poob lub hmo los tsiam nkawm es. Tej no nej thiaj li qhib qab taw vam los tso cas ho, ntuj tau qab taw loog los tso plaws. Hais li no na, cov nej vij txheej vij tshom neej vij ua vij tshom cuab, cov niag neeg dab nyob yam kab dab neeg nyob yam txheej na. Hnub no nej ces hnub no tes taw ua vam vog, cuaj hnub nyob zaum yim hmo nyob tos tiag yog. Nej tes ces hnub no ua vam vawv yim hmo ces nyob tos nrhiav txij zaum tos nrhiav nkawm a. Nej thiaj li ua mob, nej thiaj li los twv rau luag Hmoob pom, nej thiaj ces los ua txhua tawm twv rau luag Hmoob dua. Hais li no na, kuv vaj txhob nyob kuv tsev sab zaum os. Peb niam li tab koob ces hnub no na, hais txiav nrau ob phab hais txiav daws ob tog, sib ceg tsis ntub tsis nto na. Tub coj cwb nraug coj cai, txiav cai neeb los hais rau nruab yeeb, txiav cai qhua los hais rau yeeb ntug li ntua. Pauj dej kom yuav peb cwj neeb tom qab mloog peb cwj qhua, tsis txhob tuaj ntog tuaj thuv tuaj zaum tuaj ua lawm no na. Nyob qab txag mus kom tag, nyob qab txeev mus kom txhij, nyob saum txaj saum ncoo mus li loo os. Saum nej cov niam no vij txheej vij ua, vij txheej vij tshom yim tshom cuab mus kom txhua. Txaj lub tsis zos seb, peb txaj tsis zos seb, txheeb zog peb nkauj ua zuag pas, cuaj hlais cuaj rab nqho ntsa, nqis daws rau me ntsuj tub cuaj chav seb tsis chav vas, peb txiv nraug zog xo seb, cuaj hlais cuaj rab nqho toom, nqis daws rau luag txwm vas, me ntsuj tub cuaj chav vas yim chav loob, nqis kiag cov ntsis kiag cov niag dab noj txias haus nyoog, cov niag dab teem muag ces, cov niag vim teem muag nyoog, dab txheem dab tso neeg dab qus dab so lus, zaum no yuav los ntsis tag nrho, vim cov dab cov vim plaub neeg cov vim ntug, dab cov niag vim khawv yam neeg cov vim mus khawv kuv, txaj lub tsis zos seb, txheeb zog peb niam nkaus nkaus txawg nkaus xuas xib, me tub txawm tu los xuav cuag, xuav cuag lawm qab ntug tsoom ncav ib tog tuaj, hauv teb tsoom ntaiv ib tog los, nqis daws rau txwm vas lub kaus vas, nqis ntua rau txwm vas lub kaus lug, cua daj qhaub zis zos rau kaum vas, cua dub qhaub zis lees rau kaum tseg, yuav los cheb zis zos rau luag me ntsuj tub ntsuj nyab, txeem xyoo me ntsuj ntxhais ntsuj vauv seb, zaum no yuav los cheb kiag, cuaj tsa lus iab lus tshom siab, yim tsa lus dawb lus tshom plawg, cheb cov niag kev txheem kev tshom neeg, kab ua kab los tshom cuab, cheb kiag cov vim txheem vim taug npe, dab ua dab los taug suab, peb cheb kiag niag vim ua nkaum seb, zaum no daws kiag niag nyeem ua nraug, ua nraug los tshom hauv, zaum no ces ua dab los tshom qab, cheb kiag hauv vaj hauv tsev, saum txaj saum ncoo qab vaj cov qab loo, cheb tus qab cub qab cai, qaug qos me qab txaj cov qab txeeg, cheb cov niag cuaj tsa mob yim tsa ntsa, cuaj tsa tog yim tsa taug, cuaj tsa mob yim tsa sau seb, cheb kiag cov kab npau suav ntub ua nkaus, kab ua npau suav ntau los ua nraug, cheb kiag cov niag kab khuj ua poob ces hnub no, cov niag khuj dub khuj los tshom kub, khuj ua khuj los tshom cuab txua, yuav los cheb kiag yam txiv tshom cuab, daws kiag yeeb txiv tshom yim seb, daws kiag lub yam txiv tshom txiv, daws kiag yeeb txiv mus tshom nkaus, yam txiv hais lus iab yeeb txiv hais lus dawb, saum txaj saum chaw cheb tag nrho, zaum no cheb kiag cov niag vim ntxeev ncaus lus ntxeev los, vim ces ntxeev siab swv mus ntxeev pog, cheb kiag sub tawm daws sub dub, vim tshom nkawm swv tshom kub, cheb kiag vim sub iab swv mus sub lug, vim tshom tub swv mus tshom roog seb, zaum no cheb kiag ntau mob ntawv ntsaj, me ntawv rhuav ces ntau rhuav caj, cheb kiag cov niag me ntau ua suab txhawv tuag npe, rhuav caj rhuav ces nraum pom nraum se seb, zaum no cheb kiag cov me ntau plos ntawv tuag, ntau zog ntawv ntsuag seb, cov niag ntau npog ntses ntawv npog muag, cov niag ntau tsoom tha ntawv ntsug rog, ntau npog ncaus ntawv npog los, hav los cheb tsis zos seb, cov niag kua muag yav kua muag daw, hmab zoj ces hlua zos taw, kaum ntau kaum ntawv nteeg des nteeg caw, nteeg hmo nteeg nra qhua qaib cov kev noog cov kab, nteeg qhua cov nteeg dab seb, yaj muag duav yeeb muag qus, cheb qws txaij qws nraug seb, cheb kiag yaj muag duav yeeb muag haus, cheb kiag cov niag vim ces hnub no, twv ploj cov niag swv los twv tuag, cov niag vim tuag tuag, cov niag vim hawv yuav tuag tub, cov niag swv hais yuav tuag nyuag, cov niag vim yuav nraum cuab swv yuav nraum yig, vim yuav nraum pom swv nraum se, hais kiag cov niag cheb tsis zos seb, cov niag vim sib cav swv sib ceg, cov niag vim lov hau swv lov ntsis, vim yuav nraum cuab swv nraum yig, vim yuav tseg tub swv yuav tseg kiv, cheb kiag cov niag vim swv vim sab mus nrhiav nyab, vim sab vim ua mus nrhiav dua, cheb tus niag nywj ua nkaus seb, zaum no daws kiag niag vim ua nraug, cov ncaj kab yag ncog, dab huab noj nees huab haus, dab ces hnub no dab ua tshom cas, cov niag dab deev los tshom nkaus, zaum no cheb saum txaj nqua saum chaw, daws kiag vim npaum siav swv npaum taw, vim tshom siav swv tshom plawg, daws kiag tib si cas lam los tshom vas, Tib chim so koob los so lub, zaum no ntawm tag nrho thiab tag nrho, ntawm kiag ntawm hluas xeem xyoo cuab, peb xeem peb tij vim ntawm cas keeb, tsuas xeem peb tij swb ntawm cas koj, cov niag vim los niag ncauj swb niag los, cov niag vim niag cuaj swb niag yim, cov niag vim tshuav nuj swb tshuav nqi, vim tshuav chawj swb tshuav chim, zaum no thiab tag nrho lawm tag nrho seb, thiab vim xav vim lug vim plaub vim ntug, vim tuag nruab kab swb tuag nruab ke, vim tuag riam swb tuag phom, vim tuag yeeb swb tuag tshuaj, tuag dai mas cov dai hlo, tuag khi tuag tes tuag dai cuab, zaum no thiab tag nrho lawm tsis qhawv, thiab tag nrho lawm li qhov, thiab niag dab huab noj nraum tos, niag dab huab haus tuag nraum tog, cov niag dab ntxoov dej quav cawv, dab soj siab nrug soj plawv, cov niag dab quav nkauj quav nraug, soj cev soj hau ces dag nom huab haus, dag yuav los huab poj, dawj tag nrho mus tag nrho seb, npau npog rau ntuj tom qab teb tom nrho, phau kiag mus, cheb kiag mus lauj. Zoo zog ntawd, cov neeg nkauj hloov nceb dab hloov nchuav, dab kom lub neej puas deev kom lub neej nchuav. Cov niag dab nraub yaj cheb mus kom tu caj nawb. Cov niag vij saum yaj ceeb no cheb mus kom tu keeb, txhob los tshoj ua tshoj laj tshoj xeeb lawm os mog. Hnub no niam nuj siab hauv vaj kom haum laj, txiv nuj plaws hauv tsev kom haum ces, hnub no ces niam luag ntxub ua txiv, niam no poj luag ntxhi ua txiv sev. Hnub no txiv luag ntxhi ua txij, luag ntxub los ua khub lawm nawb. Zaum no mas kom neeg dab tsis twv qab dab qus tsis twv lus lawm lauj. Thawb mus du diav seb, thawb mus du lug seb. Dab laug txiv zos seb, theeb zos nkaus zog mas zos ntug tom qab, txiv nraug zog txhob zos ntug tom qhov. Zaum no peb npog luag xeem xyoo cuab, vij chaw vij thim, vij ces nraug cuab swb nraug yim, vij ces nraug tub cov niag swb los nraug khub, vij plaub dawb swb mus plaub dub. Zaum no npog npog los rau nej teb nej chaw, zaum no ntuj tom qab yog lawm neb qos, teb tom qhov yog lawm neb kaw, kaw ntuj tom qab ciag nto ntub, kaw teb tom qhov ciag nto hli nti. Zaum no ces luag lub vaj nyob huv nyab, luag lub loog qos nyob huv li sib. Zaum no niam luag nrub nrog nkawd, kom hnub no txiv luag ntxhi los nrog txij seb, kab laug txiv zos zoo seb, theeb zos me pom xov dab zag, yawg sob tsis kos kav lub ntiag nrhag. Zaum no peb npog luag cuam tsa lus xeem lus caub, lus ua luag no lus txim lus plaub, los rau kom teb kom chaw. Zaum no meem ntuj ces kom nroog lawm kom xav txawm, meem teb kom nroog hlo kom xav txawm khov kho. Zaum no ces kom hnub no luag cov zaj plaub mus ntsiag hnyav, cov me lus ua kom mus ntsiag to, tsis pub tawm tuag phooj ywg seb, tsis pub tawm los kom phooj los. Zaum no luag cuab yim vaj nyob khov kho, luag yim cuab loog kom nyob khov kho. Tom ntej lawm, npau npog mus lawm tag nrho, npau npog los mus tag nrho, meem ntuj ces tab xeeb fawv meem teb xav xaws khov kho lawm nawb. Zaum no ces kom luag cov me kev chawj kev tshom yim, kev lim kev tshom yim, kev chawj kev tshom plaws, tshom txij tshom nkawm mus tu kev tu taw, mus tu kab tu lus lawm nawb. Zaum no lawm tsis pub nto yaj ceeb tawm yaj ntug lawm. Kab laug txiv zos seb, peb txhaj txiv zos seb, theeb zos peb nkawm me tub, suav no toog tub yaim lug, laj yim txwm toog ces hnub no, txawm kuaj toog kuaj lug cas txiv dau npug, leej kiag rau me Hmoob ntuj kawm khov khwb Hmoob teb kom kawm khov kho. Zaum no Hmoob ntuj tsis nrug Hmoob teb kom tsis to, kab laug txiv zos zoo seb, theeb zos peb nkawm me tub, peb zos peb nkaum ntsuag txiv nrug nab, nkaum pheej teb cia cia ze tub pheej ntug cia tso, Hmoob ntuj tsis qhib Hmoob teb kom tsis nrog, theeb zos niam txiv huab tais ntuj, hloov nqa ze sawv niag ruam nreg, hloov nqa hloov sawv niag ruam nkaum rau, Hmoob ntuj ces cia ze Hmoob teb cia hloov, txhua txawj txheej tub ntau toom ntas thoov tub ntau hlau, ntau ci toog kav ruam meej ntug ci liab plas, Zoo tsis hluas kab yim neeg teb tsis liab tsoom, zoo no luag xeem xyoo cuab, cov vim plaub mus ntsiag niab, yim nyog nkeeg kom mus ntsiag mus seb. Zoo no luag lub yim vam nyob kaj, luag lub yim vam hloov kom nyob zoo, pab lub txim zos zoo seb. Theeb zog peb yam saum tub sau ntaub, peb nkawm siv yim tub sau ntawd. Zoo no ntau phiaj neeg kav li ntseeg, ntau phiaj qhua kav li ntuag. Zoo no luag cov vim ntsag mus tu txhij, vim plaub kom mus tu txhua. Ces kav txhab kav txhua kav li ntuag kav txhij kav ntxawm kav dwb dawg lawm. Zoo no ces cov niag vij tshom yog txij mus tu kev swv tshom nkawm mus tu taw lawm, tsis pub nto los tshoj siab tshoj plaws lawm. Kab lub txim zos ntseeg seb, theeb zog peb tub li lag tub tsawg ntag, theeb zog peb nraug li txeeb nqa ntag neeb, tso peb ntaj zuag plwb mus zuag plaws, ntaj ua nkaus zaj mus ua nkaus ntse, zoo no ntaj thaij zov xov vam, me mus txhais ntuag los xov loog, zoo no caw kiag qab tawb vam ua nkaus zaj, caw kiag hauv taw tsev kom ua nkaus yig, zoo no tom ntej theeb ntom ntub nees tuag tsis tau, theeb ntom nti dab tuag tsis ti seb, thaij nkaus rau nees cov kab tuag teem ua nkaus, thaij ntxuag rau dab cov kev tiag tuag ua nraug, teem kiag rau cov kab tuag rhawv lus rhawv plaub, zoo no ces niam ntaj txhais ua nkaus vam, quaj mus kom tu cas seb, zoo no niam mus txhais ua nkaus vog, quaj kiag niam dab nkauj dab nraug kom mus tu nrho, cov niam dab ntxoov dej vwm cawv, mus tu kev mus tu taw seb. Ces lawm, no niam ntaj txhais qhawv niam mus txhais qhov na, niam ntaj thaiv ruaj deb niam mus thaiv ruaj npo lawm lauj. Neej tuaj tsis tau dab tuaj tsis txog lawm na, mas kom hnub no tsis pub tshom ncauj tshom lus tshom lo, tsis pub tshom keeb tshom ko lawm lauj. Mas kom hnub no na, luag lub vaj ces leej twg teem rau tshoob rau kos leej twg tshawv kab tshawv kev. Hnub no leej twg ces hnub no tuaj tshom, nim no ncauj tshom lus, niam ntaj ces tu txiav tu du lug, niam mus txiav tu du dais lawm. Kab lub txim zos tsheb, peb xav tsis zos tsheb, theeb zog peb me ntsuab no thooj tub yaig lug, nqa caj xib dub npub leeg nkaus, cov niam dab ua nkaus kom nqaim nqawv, cov niam dab kev ua nraug kom tu nrho. Kab lub txim zos zeeg seb, leej kiag tawb vam khoob kiag khov khawb, caj kiag tawb loog kom tob kom khov li khov, zoo no tawb vam ruam nreb xwb cas zeb, tsis pub muag kab muag kev, tawb tsev ruam li npo, xws li cas toog kom zoo seb. Theeb zog peb tub tsuas phiaj rau ntawm ntiag, peb nraug tsuas phuab tuag ntawm ntog, nqaij toog tsuas cis liab toog, nqaij hlob tsuas cis liab plaim seb. Zaum no pem ntug thaiv tuag ntub, neeg tsis pub tuag tshom nkawm tshom kub, tej teb kom thaiv tuag nthi, dab tsis pub tuag tshom nkawm tshom txim seb. Tsis pub tuaj no luag tub txeeb luag li, tsis pub tuaj no txeeb luag txeeb yuav luag tub. Kab lub txim zos zeeg seb, theeb zog peb me tub, luag tsuav no toog tub ntaug tooj, peb ntaj toog nkawm tub ntaug hlau, ntau cim toog rau muag vam, ntau kiag cim hlau rau muag tsev, neeg cev tsis tau npab, dab kom cev tsis tau tes seb. Peb tub li txheeb ntaug thwm neeb, peb nraug li lag tub ntaug thwm yhev, muab thwm neeb ntaug ntuag thwm yhev ntaug nkaus, dab neeg nrog tsis dus seb, dab qus kom taug tsis tau, quaj kiag niam dab nkaus seb. Zaum no thaiv kiag niam dab nraug, thaiv kiag dab tsis tshom txheem, dab kom tsis pub los tshom hauv, thaiv kiag tom ntej rau tom qab, dab meej cov niag ncauj lus, thaiv kiag dab cov niag ncauj kab, tsis pub taug kab tuaj taug kev los. Thawb thaiv kiag, thawb thaiv kiag lauj. Thaiv ruaj deb thaiv ruaj ntua na, thaiv kom txhij kom txhua lub zog no ces luag lub vaj ces nyob kaj haum laj lawm na, lub tsev ces nyob zoo los haum tsoog lawm laj. Zaum no ces niam ces luag ntxhub txiv luag ntxhi lawm lauj. Thawb ces, kab lub txim zos zeeg seb, teev zog peb nkawm suav no toog tub yaig lug, nqa me yim txwv txoos khaub zig zog, tsawg yim txwv hlau khaub zig nrog, ua txuj tsa ntsuj los txim, ua cib tsa plig los kom txog. Theeb zog peb nkawm me tub txawm ntawd, tej txawm ntau nqa cwm ntau txheeb npe nkaub, tsawg cwm txawm taug neev tawg. Kab lub txim zos zeeg seb, theeb zog peb nkawm me tub, ua txuj rau ntag ntuj nthaiv ua cib ntag ntsis, ua tus tsa ntsuj ua ci sawb tsa plig, teeb zog peb vaj yim leej tub zog los, kwv tso toom nyob kawg tso hlau los nyob koj, teeb zog zaj tes tub zog los tub tsa ntsuj, zaj nraug tub zog nchav tub tsa plig, tsa lub tsim zog zoo seb, ntsuj cev qhawv tsa ntsuj dua rais li vawv, ntsuj cev qees tsa ntsuj dua sawv li tsees, luag mus tsa hlo luag txwm vaj, me ntsuj tub ntsuj nyab ib tse nees nkaum leej, tsa luag me ntsuj tub los xav los tuaj, me lo lus me tub xeeb leej nphais xeeb ntxwv, tub xeeb lus nraug xeeb lag, tsa me ntsuj niam ntsuj pog seb, cov me ntsuj plig ntsuj duab, tsa txhua npe txhawb txhua suab, tsa kiag ntsuj chauv ntsuj ceg, tsa txhua nkauj txhawb txhua npe, tsa kiag rau cov yam kab kev ntshau npab, yam kev kev ntshau ceg, cov niag ntsuj qais dwb plig qais dej, tsa kiag cov me ntsuj ntshau cev plig ntshau hau, ntsuj nrhiav kab ntog plig nrhiav kev taug, tsa kiag cov me ntsuj ntawm txoj kab ua lam kev ntshau cas, kev ua kam kab ntshau ceg, txhawb ntsuj duab ntog txhua nkauj, tsa ntsuj plig kom ntog txhua npe, tsa kiag cov me ntsuj tiav cas plig tiav ceg, ntsuj ntog cev plig ntog hau, ntsuj tiav vaj txwv plig tiav vaj lug, tsa kiag cov me ntsuj ces hnub no, txog ntog niaj ntog xyoo, ntsuj qaug txam plig qaug ncoo, cov ntsuj ntxeev nyeem plig ntxeev xyoo, tsa kiag cov me ntsuj ntawm qab ntsis niam, txhawb kiag plig ntawm hauv ntsis xyoo, tsa kiag cov me ntsuj ntawm lag nyeem kab vim txheem, lwj nyeej kev mus vwm mob tag nrho, tsa luag cov ntaub niam ntawv xyoo, ntaub caij ntawv nyoog ntaub nom ntawv haus, ntaub niam ntaub txiv ntaub kwv ntawv tij sawv tag nrho, tsa cov hwj chim sawv tag nrho, tsa kiag rau cov qab yam caij haus yam kws, luag xeem xyoo cuag cov me, cab ploj kev tuag kev quas rau kab qw, 9900 ntawm cov teem mob, 8800 ntawm cov teem ntxwv, tsa kiag cov me ntsuj ces hnub no, qaug yees rau yeeb kiag qaug zos rau yeeb khw, zaum no tsa cov me ntsuj duab, qaug zos rau nyeem txhom qaug yees rau nyeem nkeeg, ntsuj duab ces hnub no, txhawb txhua tus kom sawv txhua npoj, tsa txhua leej kom sawv li tsees seb, yeem koob ces nyom ntug ntoo yeem huam nyom ntug nto, tsa kiag luag cov nce kwv nce tij khov khawv, txhawb kiag nce txiv nce nkawm khov kho, tsa kiag luag cov me cuaj npog ntuj los tag nrho, yim npog khi kom los tag nrho, zaum no lub xyoo xaus tag nrho, xyoo siab tawm tuaj li plhawv, tsa leej hlob kom ntog txhawb tus yau kom sawv, tsa cov me ntsuj duab ntsuj plig, cov ntau nkawm ntawm txim ntawm koob ntaub hmoo, zaum no ntau tub ntawv roog, saum no sawv tag nrho los txhij seb, thab los xwb, thab los xwb. Tau ntej sawv tag nrho tom qab sawv tag nrho lauj. Yuav mus zaum rooj zaum tog es hnub no tsis txhob pw lav ntsaj zaum lav mob lawm, tsis txhob pw lav mob zaum lav daws. Yuav mus nyob yaj ceeb zaum yaj chaw os mog. Es hnub no yuav mus nrog txij nrog nkawm os, yuav mus nrog niam nrog txiv. Tsa lub tsim zog zeeg tseg, zaum no theeb zog peb zaj tais tub zog los, me tub tso tos zaj nraud tub zog ncha tub tso peb, zaum no tso tos ua nqa zib nte ruam ntev, tso peb ua nqa hlau nte ruam nkaus rau, thaiv kiag rau luag txwm vaj ib tse nees nkaum leej, cov kab tog qab kom ntov ntuj, kev tog qhov kom ntov nti, thaiv kom txhua kom txhim seb, teem nkaus rau cov kab ntov le kev ntov laus, ntov nkauj ntov nraug ciav vaj txwv vaj haub, zaum no teem thuam nrhiav tsis qab, thiaj khov kho kom tsis qaug, nte ntuag rau cov qab ntsis niam txhua phiaj, thaiv kiag rau hauv ntsis xyoo kom txhua loo, zaum no ces kom thaiv ruam nrhiav thaiv ruam loo, luag me txwm vaj ib tse nees nkaum leej, thaiv rog tsis qaug zog seb, zaum no thaiv neeb kom tsis qaug yees, kab lub tsim zog zeeg seb, teem nkaus rau cov xov lam hmo kom khov kho, nte ntuag xov lam nkeeg kom ruam npog, nte ntuag reeb xeeb txoj teb kom ruam nreb, nte ntuag yeeb txhom chaw kom ruam nkaus rau, lav hmo kom tsis nrug seb, nte ntuag lav ntsaj kom tsis dhau, luag cov ntsuj tsis txo kev qas, luag cov plig kom tsis txo kev qaug. Hnub no xwm fab teem txhua kab xab fab thiaj txhua txheeb lawm na. tej nkauj rau luag ib tsev 20 leej cov los mob lav nkeeg lawm ntag, kom teem tuaj ntiab thaiv tuaj nrees lawm ces ob xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj lawm nawb mog, leej hlob ces kom ntsuj niag cab los txwm hau kom khov es txwm duab kom ruag. Es kom hnub no na nyob luag ntxhiav kav puas niaj luag ntxhi kav puas txhi. Es kom hnub no tom ntej ces ntsuj tsis qaug zog hlauv tsis qaug yig lauj. Tsa rau tim zos nrheev theb, teev zos peb nkaus tsa ntug nraum tsa hlub, tsa hlo luag twm vaj ib tsev hloov nkaus lag, cov ntsuj duab ntsawg nkaus rau, niam nce dab qab tsaws npab txiv nce qhua qab tsaws tes, niam nce dab ua kaum toom thawb, txiv nce qhua ua kaum hlau ntes. Zaum no ces nej toom npab los pov, nej toom tes los puag. Hais li no na, luag cov niam txiv nce dab nce qhua, hnub no nej ib pab ces peb tsa los cob nej npab lawm na, nej ib tsev peb tsa los cob nej tes lawm mas hnub no ua kaum toom thawb kaum hlau ntes. Cev tes pab cev tes pov cev tes saib cev tes zov nej tsis saib lawm. Niam tsis pub tshom txeej txiv tsis pub tshom neej nawb, niam tsis pub tshom cuab txiv tsis pub tshom ua lawm os mog. Nej kav kom txhij roos kom txhua nawb, ib tsev 20 leej mas kom hnub no nyob tus yees txhua txheej ib tsev 20 tus kom nyob tus nplua los txhij txhua. Hais li no na, neeg tsis pub ntog dab tsis pub ua. Tsa rau tim zos nrheev theb, teev zos peb tub nrog yees huam ntxhais nrog yees koob, nrog yog yees koob kav ntug ntoob, nrog zog yees huam kav ntog nti, kav cia luag twm vaj ib tsev hloov nkaus lag, kom tus yees nyob txhua txheej, kav cia ib tsev 20 tus, nyob tus zeeg kom txhua zus seb. Hnub no na, mus laj fab tsis qhov peb cwj neeb ob phab, mus tooj fab tsis qhov peb cwj yaig ob tog. Hnub no mus laj fab ces cus ciav tooj fab cus plho nawb mog, mus tsis ntsib ntsaj los tsis ntsib mob lawm nawb. Ob mus 99 txoj hau kab los kom tsis ntsib dab, mus 88 txoj hau kev los kom hnub no nawb, mus dawb mus huv ntag mus tsis ntsib plaub ntsib ntug lawm los. Neeg tsis tau kev ntog dab tsis tau kev thuv. Tsa rau tim zos nrheev theb, teev zos peb tub tsis tsa teev ncaum tsa, peb nraug tsis num teev mi ncaum txug, teev zos pwm tsa tuam xyoo koom tswb, teev zos mi niam koom yam los txhej, teev zos pwm tsa pwm ze dub los txog, hais npaum no rau nej paub, ib txhis neeg kaum txhis tsa, ib txhis neeg kaum txhis txhuv, leej tib neeg yog tsav nyob ciam txhu yog tsav pob, leej tib neeg yog tsav yug, ciam txhu yog lawm tsav mus. Zaum no Tsab Paj nrhiav muag nej cev zeej tsa, Tsab Paj mus muag nej cev zeej zog, tsw zeej tsa li loo seb. Zaum no ces nej lees nraug, noj yaj ceeb kauv tes kauv tawg, plhis plho ua nqa ze hloov luag tsev, plhis plho ua nqa hlau hloov luag chaw. Zaum no peb niam hlis tab koob, lees ntau neeb cawm yaj ceeb, noj nej nkaub hu tuav nej npe txheeb. Zaum no Tsab nyiam muag sib nrog seb, Tsab kub kom muag sib lug, Tsab lub tsev zog zeeg seb, teev zog peb nkauj khaws paj nrhiav wb sib nyab, tub khaws paj hmoov wb sib loo. Zaum no ces kom hnub no ib teg no ib hlis, ob teg no ob hlis, peb teg no peb hlis, plaub teg no plaub hlis seb, tsib teg no tsib hlis, zaum no rau teg no rau hlis, ib xyoo 12 lub hlis mog. Nyiaj txiag cov npab nyiaj kub cov tes, muaj nej cov cev zeej ciam txhua nkaus, nej cov niag cev zeej txhu los txhua npe. Ua hnub no na, Tsab nyiaj muag nej cov cev zeej tsa, Tsab kub muag nej cov zeej txhu mas hnub no na, ua raws li cov xib fwb cob coj raws li xib fwb qhia ntuj tsim los teb tsim ca. Mas hnub no tom ntej ces yuav ua niam no los Tsab yeej muag nej cov me cev zeej txhu mus kho luag lawm yaj ceeb. Yuav los Tsab tshuaj muag nej cov me cev zeej txhu yuav mus kho luag lawm yaj ntug. Hais mus li no na. Kab lub tsis zos tsev, peb tag tsis zos tsev, teeb zog peb me tub, nkauj zuag tog tub zog peb, zuag zog niam pw tsa xyoo koom tswb, pw tsa niam koom yam pw zeb dub, zaum no teem nkaus rau nruab nrab, muab me txiaj ntau txiaj ntawd teem nkaus ob pab, muab pw tsa teem nkaus nruab nrog, muab me txiaj ntau txiaj ntawd teem nkaus ob tog, teem tsis kov kwv tiag txua khov kho, teem kiag, teem kiag lauj. Ua hnub no na, sib ua tiag ev hnyav ua tiag ris na. Hnub no tom ntej ces los kom txhij tom qab los kom txhua nta tom ntej ces Luag hais tias poj ib txhis cawm yawm ib txhis ua mog, cov niam pw tsaug xyoo qub tswb, pw tsaug pw zaib duab cov me niam koob yawg, thawb nkaus rau qaib nkaus yawg no, thawb tawm. Kab rau txiv zog txeeb, qaib zog peb nkaus ua tus los txeeb nkaus, qaib zog peb nkaus zog tom tub zog peb, ua zog niam pw tsaug me xyoo los koob tswb, pw tsaug pw zaib duab, pw tsaug niam koob yam sawv nrau nthe, tom ntej txeeb zog sawv nrau hauv, kab rau txiv zog zoo saib, qaib zog peb me tub nqa cwm ntaub, los txeeb npe nkauj ntxhais nqa cwm ntaub, los txeeb luag npe daws, yuav mus txeeb cai luag ntsuj tub ntsuj nyab, me noob xeem xyoo hli cuab zog, txeeb cai ntsuj niam ntsuj plig, ntsuj nkawm ntsuj txiv saib, txeeb cai niam tus ntsuj duab, txeeb cai txiv tus ntsuj haub, niam tus me ntsuj txiv, txiv tus me ntsuj nkawm, ntau noj ntawv haus ntau niam ntawv coob, me ntau tub ntawv rau, txeeb cai me ntau niam coob tus zuaj twm, npauj qaib nraug no cuam txog koob, npauj qaib nraug no yim txog Hmoob, saib yog vim zag twg ua txog cas, vim zag twg ua txog loo, niam ces cov hnub ces hnub no, nyooj seb tswv qas niam seb, txiv yim noog pawg tswv qas dawb, txiv yuav mus nrhiav dua txiv, zaum no yuav mus nrhiav dua nkawm, txheeb ntsuj txawm tuaj txheeb txiv tawm los, thawb txeem cas, thawb txeem cas. Ua li yuav lawm. Yog luag me ntsuj tub rau me ntsuj nyaib, rau na me ntau txim ces qaim li dwb, me koob hmoov qaim li loov, toob nthav rau lub niag cas, me kev tshom tsev kab tshom vais, poob nroo rau lub niag xyoo, me kab tshom cas kev tshom loov, hnub no ob tug me ntsuj ces thiaj nyob tsis tiam ho, ob tug me duab nyob tsis tus, niam ces hais tsis ncauj ho, hnub no txiv thiaj hais tsis lus, niam thiaj niam yuav hais kom zoo los, txiv thiaj txiv yuav tawm rooj es, hnub no niam thiaj niam hais kom kam los, txiv thiaj txiv yuav tawm vam mus thiab nyab es, lub niag cuab yim nees ces zov txhua kev ho, lub niag yim cuab nrov mus txhua kab es, tom ntej ces yog luag me ntsuj tub rau ntsuj nyab ho, txoj kab mus tso yim tog thwb ho, kev so cuab mus tov ntshua es, zoo lub niam ces tsib lub xyoo thiaj li so hloov, zoo lub xyoo tsib lub niam ces thiaj li so vam li nthiab. Hais li los ob tug me ntsuj plig, hnub no luag me ntsuj tub ntsuj nyab txiav txim xyoo deb. Hnub no laj, luag txoj me koob ces hnub no, ua tom ntej ces hnub no qaug loo thiaj txhom loo, txoj me hmoov ces qaug nto thiaj li txhom ncauj li fo. Hnub no yuav tuaj txhawb tuaj tsa lawm. Tsa lub txiv zos txheeb, teeb zog peb ntaus zog tom tub zog peb, ua zog niam pw tsaug tuaj xyoo koob swb, pw tsaug pw zeb dub, zaum no pw tsaug me niam koom yam seb, zaum no ua nqa zeb nyob ruag nthe, laj tsuag nyob ruag li nrho, peb cov vaj Hmoob los twb nkaus tsa txhej, kuv yim vaj sov twb nkaus tsa kom txhob, zaj txhej tub zog los cuaj leeg ntawm tub zog ncha, ntsuj cev qhawv tsa ntsuj duab reg leeg sawv, ntsuj cev qees tsa ntsuj duab sawv tsees, peb tub nkaus saub nkaus txheeb npe nkhaub, peb nraug tawm tub txheeb npe dawb, yuav ua tug mus tsa ntsuj seb, ua ci sawv mus tsa txiv, tsa luag nce nkawm rau nce txiv, nce tub rov leej nce roog, yuav soj qab toog zog npab, yuav tes txog los txheeb kiag npe, yuav mus tsa muab pw tsaug, ua nqa zeb nyob ruag nthe, pw txhub ua nqa toob nyob ruag loo, zaum no ces nqa zeb ces nyob kawg, laj hlauv ces nyob li ko, yeej koob twb nkaus yees huam twb npho, yuav mus tsa hlo luag ntsuj tub, me ntsuj nyab ntsuj ntxhais ntsuj vauv, Hmoob xeem xyoo li cuab zeeg seb, yuav mus tsa kiag cov me ntsuj ntawd. los mus tsa nws me ntsuj duab, thawb nws me ntsuj plig, tsa ntawm nws tom kab koob, me ntsuj duab lub meej mom qaug li ntoob, tsa ntawm nws tom me kab ke, nws me ntsuj nkawm nce txib qais li deb, zaum no tsa rau cuaj txog kab, thawb rau rau yim txog ke, tsa niam tus ntsuj chauj, tsa txiv tus ntsuj ceb, tsa niam tus me